Apat na lalaki sa syudad ni Naga arestado makalis maaktuhan na iligal na nagsusugal. Mantang 5 iba pa ang dakupman sa Banwaan in Ragay, huli sa operasyon ng iligal na patupada. Uyaliwat si Veblen Reynes. Arestado ang 4 na lalaki sa isinagibong anti-gambling operation kan mga otoridad sa Zone 2 Barangay Mabolo, Naga City. Sigun sa report, naaktuhan mismo kan mga otoridad na nagkakawat nin barahaan mga sospetsado na nagresulta sa tulos kaining pagkakaarestar. Nakumpiskar man kan mga otoridad sa mga sospek ang pigamit kaining baraha asin kwartang pantaya na nagkakantidad nin poko mas o menos 1,600 pesos. Sa presente, nasa kustodiyan na kan mga otoridad ng mga sospetsado para sa maninigong disposisyon. Mientras tanto, 5 katao kabali ang 2 senior citizen ang kalaboso makalhis maaktuhan kan personahes kan PNP Ragay na nag-oopera nin iligal na patupada sa Barangay Kaditaan, Ragay, Camarines Sur. Sigun kay Police Lieutenant Manuelito Abalaing Deputy Chief of Police kan Ragay MPS, natsempuhan kan pulisya ang mga sospetsado kasunod kan sumbong kan pirang concerned citizen sa lugar. Nakumpiskar sa mga ini ang tulong kak basket, 2 gada na pambulang na manok, 2 pidaso nin tari kaibaan mga laagan kaini, betting money na may katidad 420 pesos asin iba pa. Primerong semana pa sa nasubuot, nakakaresibe na nin report ang otoridad manungod sa patupada, alagad da inaging pa silang paghahanap digdi huli na nag-ooperar na ang mga ini sa mga fuera o tagong lugar. Naglalagay sila ng mga poste nila, ng mga spotter nila, na if ever makakita sila ng mga identified nila na member ng PNP Ragay, is tinitip kagad nila ma'am, kaya nakakaalis kagad sila dun sa area natin. Ini si Veblen Reynes, Balitang Bicolandia.